بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. N be Ala Taalaa tentu la subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa baa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa n baadiŋolu, n be ali bisimilla la kotenke ali la programoo to meŋ mu Muslimiyaa Kacaa ti, meŋ ka naa ali ye Radio Gambia koridaa to, arjuma wo arjuma ɲiŋ temboo la. Meŋ ka a parendi ka a dii ali la wo le mu ali baadimmaa ti, Sheikh Alieu Al Amin Cham, aniŋ Sheikh Umar Faba Jita, aniŋ ali baadimmaa keemoo Muhammad Surwa Fati. Bii fanaŋ n naata wo bantabaa kiliŋo le to, komi ali te a la ɲaameŋ, niŋ n na alifaa le be jaŋ, niŋ n na karamoo baa, meŋ keta Sheikh Ali ti. Sheikh Ali si baadiŋolu kontoŋ, wo koolaa n si naa duŋ walaadaalu kono. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wo koolaa ka baadiŋo bee bisimilla programoo to, ka Ala subhanahu wa ta'ala fo a si n ke moolu ti mennu ka kumoo moyi ka bula kendemaa nooma, Ala ma duniyaa je laakira kunnadiyaa la. Ala ma ali tanka, Ala ma ali so manta ma. هذا والله تعالى أعلم. N be a fo la lamoyilaa bee ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A baraka baake Sheikh Ali, n baadiŋolu, niŋ ali funtoo be a kaŋ, wo le mu ali la hakili ɲimmaalu ti, n na programme tambilaalu, n tarata diyaamu kaŋ meŋ na, wo le mu Annabiyomoo baa la sunnoo ti, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ n ŋa a fo waati wo waati, n ko n ka meŋ coodi jee, n ka a kooreyandi jee, wo le mu diinoo ti, Mustafaa niŋ meŋ naata, sallallahu alayhi wa sallam, ka naa hadamadiyaa karandi, ɲiŋ kamma i si kanoo soto duniyaa niŋ laakira. N ko n ka walaadaalu tomboŋ wo le kono kiliŋ kiliŋ, waati niŋ waati. Sheikh Ali, n na sii tambilaalu ŋa walaadaa meŋ dati, walaadaa kummaa baa, diyaamoo borita jee, n ka a fo walaadaa le ko al-muru'a. Niŋ ate le mu hadamadiyaa ti, niŋ ate le mu mooyaa ti. Mooyaa, a ka munta n na kacaa denta wo le la n na tambilaa. Meŋ ye a loŋ ko mankutu kamalliŋo lem, a ka ate le ka a tinna hadamadiŋo niŋ beŋo ye bondi ɲoo to, a ka a tinna ko hadamadiŋo, a ye hakilimaayaa, a ye tanka a la niidiyaalu ma, feŋ wo feŋ ɲiiɲaata, fo kaŋo niŋ baaroo to, a ye a faŋ janku wo la, niŋ a ye a tara Ala be duɲariŋ wo le la, subhanahu wa ta'ala. Wo mooyaa n diyaamuta a la, aniŋ muŋ ne mu mooyaa la sababoolu ti, meŋ ka a maakoyi, n diyaamuta wolu fanaŋ na, ŋa doolu fo jee, ka i faŋ buuɲaa, hamoo ye wara, wo ka a tinna mooyaa ye beteyaa, feŋolu meŋ ka mooyaa faŋo timmandi, a ka a tooɲaayandi, ŋa diyaamoo ke wo to fanaŋ, wolu ye diyaamu jamaa baake jee, meŋ be dendiŋ, tondiŋ moo la, comme ça, ka kuluuru ɲaa ɲimmaalu soto, ka daajika ɲimmaalu soto, ka i faŋ buuɲaa, ka hamoolu ye wara, wolu bee naata diyaamoolu to. N naata diyaamu fanaŋ majalat muru'a, wo le mooyaa ka ke kenoolu meŋ kono, a ka munta ŋa wolu fanaŋ diyaamu. N na loota daameŋ to wo le mu mooyaa siifaa. Diyaamoo a ka munta wo luŋ ŋa a caam le. Ŋa a dati bari n maŋ naa a kontinendi kaatu waatoo ye n muta jee. Wo le mu mooyaa meŋ be dendiŋ moo niŋ Ala teemoo la, mooyaa meŋ be dendiŋ i niŋ moolu teemoo la, aniŋ mooyaa meŋ be dendiŋ i faŋo niŋ i faŋo teemoo la. Ŋa kacaa dati jee le, bari Sheikh, wo maŋ naa timma. A ka munta bii, n be kacaa wulindi la wo le to, muŋ ne mu mooyaa la siifaalu ti. Comme ça, ka wolu teemantoolu bo moolu ye ɲoo to, wo koolaa n si naa koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i tuta jee n si naa wolu maa. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka Ala tentu koteke subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo koolaa komi i ye a fo ɲaameŋ, n be diyaamu kaŋ mooyaa la, n be diyaamu kaŋ hadamadiŋyaa la, n be diyaamu kaŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko kummaata baake, n be dendiŋ hadamadiŋo la kuwo doolu to. Bari ŋa a loŋ ko hadamadiŋo maadaama hadamadiŋo lem a ti, woto wo hadamadiŋyaa ye kuu le ɲiniŋ a maarii bulu. Yoo, ŋa dobo doolu fo nuŋ jee to. Foloo foloo, i ye meŋ fo teŋ, mooyaa la talaa daalu, i niŋ Ala teemoo be ɲaadii le subhanahu wa ta'ala, i niŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam be ɲaadii le. Aniŋ i baamaa niŋ i faamaa, i ye a faamu, i la musoo, walla i keemaa, i diŋolu, walla i la baadiŋolu, i siiɲoolu, i dookuuɲoolu. Ɲiŋ bee kuu ne ti meŋ ye a loŋ ko A kummaayaata puru musilimoo ye a loŋ. Foloo foloo, i niŋ Ala teemoo, ŋa domandiŋ fo nuŋ jee, darisoolu to meŋ tambita, walla diyaamoo to meŋ tambita. Komi hadamadiŋo aniŋ a Maarii teema, foloo foloo wo le mu, a ye soŋ ko ate mu hadamadiŋo le ti. Allahu akbar. A ye soŋ Ala la Alayaa la. I ye a loŋ joŋo, niŋ a ye a faŋ koroosi, tooɲaa tooɲaa a ye a faŋ loŋ, komi i ka a fo moo ye ka i faŋ loŋ, tumoo doo moolu si a miira kasi ti, walla niŋ i ko kaari, kaari maŋ a faŋ loŋ, tumoo doo a si ke doolu la miiroo kasi ti, i ye a fahaamu. Bari tooɲaa tooɲaa, niŋ moo ye a faŋ wara Ala batuwo to, a ye a faŋ je ko ate foota puru ka Ala batu. Tooɲaa tooɲaa wo maarii, wo maŋ Ala loŋ de, bari a maŋ a fanaŋ faŋo loŋ. Kaatu meŋ ye ntelu sii jaŋ, wo le ka Ala batu subhanahu wa ta'ala. Moolu duŋ seexoo, moolu ka taa fo i ka futa alihaaloo to, a ka koleyaa i bulu puru i ye Ala batu. Seexoo ye a fo n ye ko naaɲoolu, meŋ mu musoolu doolu ti, doo bi jee seexoo, i ka taa programme doolu to, i ka pareeɲaalu meŋ ke, a ka a tinna ka wo pareeɲaa tiɲaa i la miiroo to, komi niŋ ŋa salijee muta, n na pareeɲaa be tiɲaa la le. Wo kamma la i te soŋ na sali la fo niŋ i sayita i yaalu to, i saloo taa i ye kafuŋ kafuŋ, i ye a laa ɲoo kaŋ, i ye a ke komi a diyaata itolu ye ɲaameŋ. Wo mu kasi ti meŋ ye a loŋ komi i ka a je ko i be alihaaloo meŋ to, a tambita le puru i ye sali Ala ye. I be alihaaloo meŋ to, niŋ i ko i be sali la Ala ye doroŋ, alihaaloo ɲiŋ be tiɲaa i la miiroo to. Seexoo, moolu ka tara alihaaloo, bari hani kee kundaa. N na kafuɲoo doo, n te a too fo la. N na kafuɲoo doo nana ɲiŋ fo, ko tumoo i be karaŋo la Arab bankoo to, n te Arab bankoo ɲiŋ fanaŋ too fo la. Bari a ko i be karaŋo la Arab bankoo ɲiŋ to, a ko i kafuɲoomaa doo, a ye a too fo, ŋa a loŋ, bari n te a too fo la. A ko i ka tara siloo kaŋ taamoo la, komi i be taama kaŋ saatee kono, wo saatee baa ɲiŋ to. I ye a fahaamu, sali waatoo niŋ a ye i tara dinkiraa doolu to, niŋ i ko ali ŋa taa misiroo to, walla jaamio to ka sali, a ko n ye wo baani a buka soŋ. Muŋ ne ye a tinna? A ye a kuŋo santi ɲaameŋ, a ye a kuŋo koomu ɲaameŋ, koomuɲaa a be keekuuriŋ ɲaameŋ, a ye a je ko niŋ a ye salijee muta doroŋ, wo kuŋ koomuɲaa ɲiŋ silaŋ, wo be tiɲaa la le. Niŋ a ye a kuŋo ko ɲaameŋ, tumoo doo, a si ke noo fanfeleŋo te a bulu, a te a faŋ juubee noo ka a ke, walla niŋ kuŋ santiraŋo te a bulu jee to, niŋ a ye a je ko niŋ a salijee muta doroŋ, wo be tiɲaa la le, wo kamma la a buka soŋ ka sali. Fo niŋ a sayita a yaa, a si naa sali. Wo to, alihaaloo ka tara, moolu ka tara alihaaloo kono. Seexoo, a be wolu kono fanaŋ, hani miitiŋ doolaalu to, moolu ka tara miitiŋ doolaalu to, i ka a je ko kasi le mu, ka misiloo kuntu, miitiŋo la palaasoo tambita puru ka a kuntu, ka sali Ala ye. Wo le mu problème meŋ ye a loŋ ko a be n na society kono le, a miitiŋo siifaa wo siifaa. Moolu ka tara a kono, doolu bi jee, tooɲaa tooɲaa, niŋ Ala batoo siita, niŋ saloo siita, a buka jari i ye, i ye miitiŋo kuntu. Wallahi. Bari seexoo, n si a fo ko, a keta kuu ti meŋ jakasita moo doolu bulu. Niŋ ŋa ɲiŋ moyi alifaa doo la, a meeta kabiriŋ ŋa a moyi a la. A ko i be daara karaŋo la waati meŋ na, jaŋ bankoo ye banta la, banku doolu, a maŋ ke Gambia ti. I be karaŋo la jee waati meŋ na, i kafuɲoo doo bi jee, a ko n ye ko moolu bee ka a waati a la Qur'aana karaŋo la. Qur'aana karaŋo doroŋ ne mu a la haajoo ti. Qur'aana karaŋo ye a tinna komi ka walaa ɲiŋ tanka, ka a noo, ka a nunkundi, wo ye a saabu hani sali waatoo siita, puru ka walaa ɲiŋ kuntu, ka a la taa ka saloo ɲiŋ ke, a buka soŋ ka wo ke. Allahu akbar. I ye a loŋ ko jakasita wo bulu le. A be jakasita wo. Ko jakasita wo bulu le. Wo to, tooɲaa tooɲaa, i niŋ Ala teemoo, hadamayaa meŋ be i niŋ Ala teema, i ye soŋ Ala la Alayaa la. Wo le ɲiŋ muŋ ti Ala lafita i bulu meŋ na, i ye a loŋ. A maŋ lafi i bulu meŋ na, i ye a loŋ. Niŋ Ala la waatoo siita, a ye i bula meŋ na, wo tumoo la i ye wo ke. Wo tumoo la Ala batoo. Seexoo, wo la lonnaalu ka a fo rahimahumullah, hani baaroolu doo bi jee, ɲiŋ doo ka ke baara kendoo, ɲiŋ doo fanaŋ ka ke baara kendoo ti. Bari doolu bi jee si tambi doolu la, hani a tara ko cosaanoo ɲiŋ ne fisaata ɲiŋ ti, cosaanoo to. Misaali fee, lonnaalu ko rahimahumullah, misaali fee, Alqur'aana karaŋo, i ye a loŋ ŋa meŋ fo teŋ, Alqur'aana karaŋo beteyaata baake. Bari kabiriŋ farila saloo siita silaŋ, Alqur'aana karaŋo beteyaata ɲaa wo ɲaama, silaŋ farila saloo wo le naata silaŋ ko. Alqur'aana karaŋo ɲanta kuntu la le. I taa Ala la farloo dii, niŋ wo kuu banta, i ye naa moyi i la Qur'aana karaŋo la. Seexoo, a be wo le ɲaama, misaali fee, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ Jurayj al-Abid, Jurayj meŋ ye a loŋ ko Ala batulaa baa le, a naata Sahih Bukhari niŋ Muslim kono, kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, ko kendeŋo le i ka a fo a ye Jurayj, meŋ ye a loŋ ko Bani Israila ko a be wo le kono nuŋ. A be saloo la, bari naafila saloo a be wo le la. A baamaa meŋ mu a wuluubaa ti, a naata a kuntoo, ka a fo a ye, yaa Jurayj, ka a kumandi. Jurayj ye miira, a ko, Rabbi, salati wa ummi. N na saloo aniŋ n baamaa, n be jumaa le ke la, n be jumaa le tambindi la? A la miiroo ye meŋ dii a la, wo le ŋa n na saloo ɲiŋ kontinendi, n kana danku n baamaa la. A ye kontinee saloo la, baamaa taata fo jaata muta kotenke, yaa Jurayj. A ye a kumandi kotenke, yaa Jurayj, a ye miira kotenke, a ko, n na saloo walla n baamaa? A ye a je ko n batu ka kontinee saloo la. A kontineeta. Siiɲaa sabanjaŋo, bituŋ baa naata naa kamfaa muluŋ ke, a naata naa fo ko, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha al-mumisat. Maariyo, kana a faa fo i ye a jerindi jeeɲaala musoolu ɲaadaa la. Wo mu kisa ɲiŋ janfata baake, meŋ be jee, n si loo meŋ na jaŋ doroŋ, wo le Ala batoo beteyaata. Naa saloo beteyaata. Bari farla saloo meŋ ke kaŋ saayiŋ a maŋ ke farla sali ti. Naafila saloo le mu. I be a maa ka taa wo danku, ka taa wo la haajoo topatoo a ye, wo farloo ti. I ye meŋ ne naafiloo le mu a ti. Woto niŋ wolu benta, sila meŋ ɲanta tambi ɲe la, wo le farloo ti. Wo le naafiloo ɲiŋ kuntu silaŋ, i ye taa i baamaa danku, wo le mu kuu ti meŋ ɲanta ke la. Bari ka ɲiŋ kuwolu faamu seyoo, a ka jakasi moo doolu bulu. Ibn Jawzi rahimahullah, a la kitaabu doo bi jee a ka a fo a ye Talbis Iblis. A ye kuma jamaa fo jee rahimahullah. A be siloolu kono, siloo meŋ ko Iblis ka naa a la moolu kaŋ pour que i tiɲaa. A be wolu kono i si moo doolu je, niŋ naafiloo siita, a si durukoto baake naafiloo to. I ye a faamu? Niŋ farloo siita, a ye lanfu. I ye a faamu? Farloo a si lanfu, bari naafiloo, masha Allah, tabarakallah. A be wolu kono, hani moolu la keeɲaa to, niŋ moolu teema. I si moo doo je banta, aniŋ wandi dimbaayaalu, masha Allah, moo kende baa. Bari dimbaayaalu, a maŋ ke moo kende wolu ɲaa kono. Wandi musoo la, aniŋ wolu si jele, aniŋ wolu si hadamayaa, aniŋ wolu si kaakaa, aniŋ wolu si hadamayaa kuu jamaa taamandi ɲoo teema. Bari a la musoolu, aniŋ wolu teema kacaa ti jee to, jele ti jee to, bari a ka munta catoo le mu a ti, wolu ɲaatiliŋo la. Wo bee problème le ti, niŋ a tara ko ɲiŋ beteyaata, ɲiŋ beteyaata. Bari niŋ i bee fenta, jumaa le beteyaata, i ɲanta ka wo le tambita. Woto, i la soŋ Ala ye joŋyaa la, wo ɲanta ke la le. I ye Ala yaa dii a la, i la joŋyaa i soŋ wo la. Bari niŋ a tara ko tumoo meŋ na i ye wo tiɲaa doroŋ, i be a je la ko feleŋ i ye Ala, i bulata Ala kasidaa, subhanahu wa ta'ala. Wo bee koolaa, i niŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam hadamayaa to. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i ɲanta ka a loŋ ko, moo kundaa, moo ti jee to meŋ ye ite nafaa. Meŋ tambita Kiilaa sallallahu alaihi wasallam. A la wala hiinoo, niŋ a la balafaa, niŋ a la kayiroo ite la kuwo to. Ɲoŋ feŋ ti jee meŋ ye wo sii. Bari Ala fanaŋ koolaa, Kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaatu hani i baa niŋ i faa, Kiilaa ɲanta tambi la wo la, alayhi salatu wassalam. I ɲanta ka wo le tambindi i baa niŋ, ka ɲanta ka a kanu, ka tambi i baa niŋ i faa la, i ɲanta ka tambi i la musoolu la, ka tambi i diŋolu la, ka tambi i kee la, ka tambi i la baadiŋolu la. Muŋ ne ye a tinna? Doo baa niŋ a faa ye a wuluu, a maŋ a wuluu feŋ kaŋ fo ka a samba jahannam. Wo la wuluwo nafaa le be a la, nafaa la wo. Silaŋ meŋ ye a tinna Ala la deemaaroo ka ite tambi ka taa jahannam, ka duŋ aljanna kono, wo le Kiilaa ti, alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna Kiilaa sa wo le kummaayaata ka tambi i baa ti, wo le kummaayaata ka tambi i faa ti. Wo le la niŋ moo fuloo la yaamaroo naata, i baa la kumoo naata, i faa la kumoo naata, aniŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, niŋ i ye ɲoo waali, naata i baa niŋ i faa ka meŋ fo, aniŋ Kiilaa taa fota ɲoo kono, i baa niŋ i faa fayi, i ye kumoo fayi jana, i ye bula Kiilaa nooma, alayhi salatu wassalam. Ɲiŋ mu pointolu meŋ ka a ɲanta ka faham baake. Seexoo niŋ fota ɲiŋ joyoo to, a ɲanta hakkiloo to doolu be jee. Tooɲaa, tooɲaa, Kiilaa ye a warandi le, bari i maŋ a fitandi i la mooroo la palaasoo to. I karamoolu, i la mooroolu, i ye wo le tambindi Kiilaa la, alayhi salatu wassalam. Wo kamma la i si a maarii je, a si kali noo Kiilaa la faniyaa kaŋ. A si kali noo Ala faŋo la faniyaa kaŋ. Bari a ɲanta ke kari Ala la, a tondi a la mooroo la faniyaa kaŋ. Muŋ ne ye a tinna a la mooroo a ye wo le tambindi Kiilaa la, alayhi salatu wassalam. Niŋ i ka a je ko Kiilaa alayhi salam ko teŋ, aduŋ kuu le meŋ sabatita, sahayata, sika ti jee to, a si fula fula, walla a si a kumoo ɲiŋ murundi, a te soŋ na ka a taamandi. Baynama mooroo ye kuu kaari fo a ye, a be wo muta la bulu 12 la, a te hakkili fuloo soto, bari a be a ke la le ko wahiyoo le ka bo naŋ Ala subhanahu wa ta'ala. Seexoo, ɲiŋ joyoo to, ɲiŋ hakkiloo tegendi, qissa la meŋ ye a loŋ ko Abdallah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma, wo le ye a fo nuŋ, ka a fo saahiboolu ye, a ɲoŋolu, ka i diyaamu, ka i kajandi, ka a fo i ko, Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, a ko, إذا استأذنت أحدكم امرأته، niŋ a tara, إذا استأذنت امرأة أحدكم إلى المسجد فلا يمنعها. Niŋ ali doo kiliŋ na musoo ye joloɲoo ɲini a bulu ka taa Ala la buŋo to saloo la, misiroo to, jaamewo to, ali kana a bali. Kabiriŋ a ye a fo doroŋ, a dimmaa doo i ka a fo a ye Bilal, wo ko a ye ko, والله لنمنعنهن، لنمنعهن. M be i bali la le ka taa Ala la buŋo to. Ibnu Umar kamfata baake. Muŋ ne ye a kamfandi? Kiilaa sallallahu alaihi wasallam kuma ka wo le fo. A dimmaa ka kuma doo fo meŋ niŋ wo maŋ. Aduŋ lonnaalu ko rahimahullah, hani a dimmaa fanaŋ ye meŋ fo jaŋ. Komi meŋ ye a duŋ ɲiŋ kumoo fo, ka a fo m be n na musoolu bali la ka taa jaamewo to. Komi kiiliyaa. Ka musoolu tanka Ala kamma. Diinoo le ye a tinna a fanaŋ ye ɲiŋ fo le. Bari wo ɲaa wo ɲaa faamaa kamfata a kamma. Fo a ye a neŋ, neŋo la meŋ koleyaata. Muŋ ne ye a tinna n ka meŋ coori jaŋ doroŋ, wo le mu Kiilaa sallallahu alaihi wasallam buka a fo i ye moo doolu kumoo fo. Seexoo, n na société kono a ka soto, i ye Kiilaa taa fo, i te a ke la feŋ ti. I ye seriɲ kaari taa fo, i ye moori kaari taa fo, i ye a la karamoo kaari taa fo doroŋ, a ye a je ko wo mu wahiyoo le ti, a ye a je ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko sika te wo to, wo ke ɲanta ke la le, ka a muta bulu 12 la, beno Kiilaa taa sallallahu alaihi wasallam, a te ke la feŋ ti. Seexoo, ɲiŋ bundaa to hani bii, i si a je Kiilaa sa a ye moolu karandi duwaaraŋolu la, meŋ ye a loŋ ko, inshallah, niŋ i ye a ke a ɲaama, Ala si n tanka subhanahu wa ta'ala. Ɲiŋ jinoo problème be keeriŋ. Jinoo le ye a maa. Woyoo le ka a boyindi baŋ. I ye a faamu? A ka ke teŋ, a ka ke teŋ, a ka ke teŋ. Ɲiŋ problème be keeriŋ. A siyaata hani karammoolu to, seexoo. A siyaata lookuu dulaalu to, seexoo. A siyaata dinkiraalu to meŋ ye a loŋ ko jinoo ka to moolu boyindi la. Seexoo, duwaaraŋo be ke la saayiŋ moolu karandi mennu la. Niŋ a tara ko Ala deemaata moolu ye i tu ko wolu la, i laa i la, i ye ke a ɲaama, i janfata Ala sookoolu la, i ye Ala batoo siyandi, inshallah, i si tanka. Bari i si moolu je wo duwaaraŋo tumoo doo i te laa la wolu la baake, i te sisifaa la wolu la, i te wolu kummaandi la, baynama niŋ moo doo ye feŋ doo dii i la, meŋ ye a loŋ ko a si ke noo a karamoo le mu, a si ke noo a la kuu kaari le mu, a si wo muta a bulu 12 la. Niŋ i ye wo ke a ye ko i be a ke la teŋ ne, i be a ke la teŋ ne, a be a ke la wo le ɲaama. Somandaa waati kaari be ɲiŋ maa la. Somandaa tiloo waati kaari be ɲiŋ maa la. Hani suutoo waati kaari be ɲiŋ maa la, a si a maa. Seo hani dokitooroo le ye booroo dii a la, booroo. I ko a ye booroo ɲiŋ, ɲiŋ doo be miŋ na talaŋ 12 suutoo. Ɲiŋ doo be miŋ na talaŋ 4 subaa. A be a ke la wo le ɲaama. Muŋ kamma la? Dokitooroo la kumoo ka wo buuɲaa, ka wo tanka, puru a la jaata kendeyaa kamma. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam ye meŋ fo, wo le kummaata wo ti. Woto jaŋ a kummaata baake, i niŋ kiilaa sallallahu alayhi wasallam teemoo. Haya, horomantaŋyaa le mu, i ye kiilaa kumakaŋo fo, i ka moo doo la kumakaŋo samba naŋ, i ye kiilaa kumakaŋo fo, i ka a joloŋ, walla i ka ciikiroo ke jee, i ye a faamu, walla i ka kumoo laa a noo to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Woto kiilaa sallallahu alayhi wasallam, a dammaa le kiilaa ti de. I ye a faamu. Bii moolu kono, moo te ke meŋ mu kiilaa ti ntolu la ɲiŋ jamaanoo kono, meŋ maŋ ke Muhammad ti alayhi salatu wassalam. Woto niŋ a ye meŋ fo, a buuɲaa, horoma niŋ kuu te. Hani a tara ko i maŋ a ke noo. Wala n na ustaasoo doo rahimahullah, ndeysaan, banta le saayiŋ. Wo tuma ka ɲiŋ fo komiŋ ate Ala ye a jarabi komiŋ a ka booraalii le. I ye a faamu, faŋo ye a loŋ ko booraalii maŋ ke sunna ti. Booraalii mu kiilaa waaliyo le ti, sallallahu alayhi wasallam. A ye wo loŋ. Bari a ka ɲiŋ fo ko tooɲaa, a ka ate maa noo de. Because komiŋ niyo ye ate noo, wo kamma la ate buka a bula noo. Bari a ye a je ko ka a bula wo le mu diinoo ti. Wallahi. I ye a loŋ wo, Ala kiilaa, Ala ye wo loŋ sallallahu alayhi wasallam. Bari tooɲaa le a ɲanta ke la le. Bari komiŋ niyo la diyaa, walla bo kuu doo a si ke noo, walla manta bantambili, a maŋ a ke noo. Bari a sonta ko ka a ke wo le diinoo ti. I ye a loŋ wo le fisaata moo ti meŋ ye a loŋ ko ate buka kafu ka fala ka kuwo fese fese, walla niŋ a ye a maarii ɲoo ti faŋ ka kamfaa i kamma. I ka kamfaa meŋ kamma, i buka kamfaa wo le kamma, i ka kamfaa moo le kamma meŋ ye yaamari dii a la. Wo le kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. Woto kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i la hadamayaa to, i la kuu keɲoo to, i ɲanta ke la moo ti meŋ ye a buuɲaa, i ye a horoma, i ye a kanu ka tambi i baa la, i ye a kanu ka tambi i faa la, i ye a kanu ka tambi i la musoolu la, i diŋolu, i ye a kanu ka tambi i kee la, i ye a la kuwo fanaŋ warandi ka tambi moo bee ti, alayhi salatu wassalam. A be wo le kono silaŋ ko kiilaa alayhi salatu, ka a la sunnoo ka a kisi kisi. Ka londoo soto jee muŋ ne mu a la alihaaloo ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, i ye a loŋ n ka feŋ feŋ ke bii, domoroo le mu baŋ, kuwo le mu baŋ, i ye a faamu, siti faanoo le mu baŋ, i ye a faamu, laa le mu baŋ, walla hani musoolu futuu ɲaa le mu baŋ, kee niŋ i la musoo la alihaaloo to, kiilaa sallallahu alayhi wasallam, a ye a bee le ke. Aduŋ a ye moolu karandi a bee le fanaŋ na. Komi saahiboo ye a fo ɲaameŋ. A ko hani kudoo meŋ ka tii santo ka nabaxol fene. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam a ye feŋ fo ɲaa a la kuwo to. Allahu akbar. Wo to niŋ a be wo ɲaama, i te lafita ko maa loŋ. Bari kiilaa sallallahu alayhi wasallam a bee le koyi. Wo ɲiŋ kiilaa la alihaaloo alayhi salatu wassalam, meŋ be jee wo le mu ka buuɲaa niŋ horomoo dii a la, i ye a faamu, ka a la kuwo kisi kisi, ka a la kuwo loŋ, ka a warandi, ka a la kuwo loŋ, ka bula a nooma fanaŋ, insha Allahu taala, niŋ wo keta, wo si ke nafaa baa ti i maarii ye. Wo koolaa seexoo, i niŋ i la baamaa niŋ i faamaa teema. Niŋ Ala bota jee subhanahu wa taala, kiilaa bota jee alayhi salatu wassalam, i baamaa niŋ i faamaa. Niŋ i ko Ala niŋ kiilaa, komi Qur'aanoo le sunnoo be wo le kono. I ye a faamu, wo bundaa fanaŋ to baata, bari silaŋ ka a sutiyandi, silaŋ niŋ i bota kiilaa sallam, i baa niŋ i faa. Wo fanaŋ kiilaa sallallahu alayhi wasallam aniŋ Ala koolaa. I fanaŋ i la duniyaa kuwo to, feŋ te jee meŋ tambita i baa niŋ i faa la. Allahu akbar. Wo le ye a tinna wo fanaŋ mu kuu ti meŋ ko i la mooyaa to, i ɲanta ka soŋ ko ɲiŋ mu faa le ti, i ɲanta soŋ ko ɲiŋ mu baa le ti. Seexoo, n ka a fo n na hadamayaa to. I ye a faamu, komi moolu, mais, komi baa doo, wo te soto la noo de. Faa doo fanaŋ te soto la noo. Misaali fee, musoo le be ite bulu, meŋ ye a loŋ ko a lafita duŋ na i baa niŋ i faa teema. Walla a lafita duŋ na i niŋ i la musoo teema. Seexoo, musoo te soto noo la, Ala le ɲaŋo kaŋ. Musoo te soto noo la, Ala le. Bari baa doo buka soto noo de. Abada. Faa doo fanaŋ buka soto noo. Abada. Wo kamma niŋ i la musoo lafita ka duŋ i niŋ i baa teema, walla ka duŋ i niŋ i faa teema, wo ɲanta koyi la le de. Wo maŋ ɲaŋ na ke la de. Kaatu muŋ ne mu, musoo keta ɲaa wo ɲaa, insha Allah, i si doo soto meŋ fisaata feŋo ti. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, baa doo wo te soto noo abadan, faa doo fanaŋ te soto noo fereŋ. Woto i baa niŋ i faa la hakoo i ye i dii, komi a ɲanta ka dii ɲaameŋ. Wo le ye a tinna niŋ ŋa a juubee, moolu mennu tambita, i baa la alihaaloo to, i ye bataa baa le ke aniŋ i faalu, i ye buuɲaa niŋ horomoo dii i la, ka tambi moo koteŋolu la. Allahu akbar. Wo le ye a tinna n ɲanta hakilitoo wo to baake. A juubee Uwais al-Qarani, rahimahullah, meŋ ka a maŋ ke saahiboo faŋo ti de. Bari taabi'iyo le mu a ti. Saahiboo le fisaata a ti. Bari wo ɲaa wo ɲaa kiilaa sallallahu alayhi wasallam a la kuwo fo moolu ye. A la kuwo fo moolu ye. I ye a faamu? A ko niŋ meŋ naa benta saahiboo fanaŋ ko i si duwaa ɲini a bulu. Looɲoolu ko rahimahullah, Uwais, muŋ ne ye wo saabu, komi baa le be a bulu meŋ ye a loŋ ko a ye a topatoo baake. I ye a fo ko a baa be kurandiŋ wo tumoo, a tinna baa la topatooroo, a tinna hani jihaadi keloo a maŋ a ke noo. Allahu akbar. Jihaadi keloo de be ŋa a loŋ meŋ be kunna too la. Baraajoo to, jihaadoo meŋ sariyo ye a fo sabati. Be wo le, wo jihaadoo, niŋ meŋ faata kunna, baraajoo be jee, Ala dammaa la kontoo loŋ. Wo ɲaa la kummaa ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ maŋ tara jihaadoo, muŋ ne ye a tinna ka a baa matopotoo. Bari wo ye muŋ ne saabu a ye, a ye duwaa jaaboo saabu a ye. Niŋ a ye feŋ feŋ duwaa Ala ye, a ye feŋ feŋ naati Ala bulu, Ala ka a ke a ye. Fo kiilaa sallallahu alayhi wasallam ko saayibo, niŋ meŋ niŋ a benta, i duwaa ɲina a bulu. Fo Umar ibn Khattab niŋ a benta waatoo meŋ na, i duwaa ɲina a bulu. Aduŋ Umar le fisiyaata Uwais. Muŋ ne ye ɲiŋ saabu? A baamaa meŋ a bataata a ye. Baamaa meŋ ka a topatoo, a baamaa meŋ ka a kuluuta a ye, ka kuwo bee ke a ye. Woto, wo ka meŋ yitandi, i la musoo tooɲaa, a buuɲaa, i ye a horoma, kuuɲaa, kuu kendoo bee, niŋ i ye meŋ noo a ke a ye, kasi te wo to. Bari wo ɲaa wo ɲaa i baa niŋ i faa, a kana wo futa wo la alihaaloo to de. Ɲanta ŋa hakiloo tu wo to baake sewo. Because bii, m be alihaaloo to bii, tooɲaa, tooɲaa, moolu ka futa. Bari hani a maŋ ke musoo faŋo ti. Hani moolu la sunkutoo ka duŋ i niŋ i baa niŋ i faalu teema. Allahu akbar. Moolu la sunkutoo ka tara jee, sunkutoo ka lafi ka futuu kewo ye. Bari a ye a je ko niŋ Ala maŋ kewo ɲiŋ baa be keeriŋ, a te futuu la kewo ye. Allahu akbar. Sila muŋ ne mu kuwo ti, feere le be ke la, imma i ye feere ke baa ye faa, walla book niŋ baa maŋ faa fanaŋ, niŋ kewo be soŋ na ka musoo ɲiŋ futuu, woto musoo be sartoo meŋ laa la kunna, wo le niŋ i baa tara dulaa kiliŋ. I baa ye tara jana, ŋa tara jana. Allahu akbar. So, musoo lafoo kamma, mais a ka maŋ ke musu fante foloo de. Bari soŋ wo sartoolu la. Seexoo, bii alihaaloo be keeriŋ. A siyaata de. Aduŋ juloo meŋ ka doo wo le ka joo. Niŋ i ye meŋ ke baa niŋ faa la, laa budda, niŋ i ye diŋo soto, mbo wo le la, a si ke i te a soto la faŋ. Bari niŋ i ye diŋo soto, wo fanaŋ be feŋ kele te la meŋ tambita wo la. Woto saayiŋ ko i la hadamayaa to, i baa niŋ i faa ye hakoolu le soto i la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na feeyaa la wo la fereŋ, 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 fereŋ. I ɲanta ka wo le ke a ɲaama, ko bee be janniŋ, m be tambi la ɲiŋ joo to, i si ɲambaasiroo ke wo to, n si naa kontiñee la, wallahu taala a'lam. A baraka baake, Cheikh, m baadiŋolu, ntolu le ŋa a moyi ɲoo la. Cheikh ye kacaa ke jaŋ meŋ kummaayaata baake. Kacaa be dendiŋ meŋ na hani saayiŋ, wo le mu mooyaa ti. N ko mooyaa, ŋa meŋ ɲininkaa jaŋ, wo le mu mooyaa la siifaalu ti. Cheikh ye meŋ foloo fo n ye, wo le mu ka mooyaa i niŋ Ala teema subhanahu wa ta'ala. Wo duŋ te ke noo la, i ye mooyaa Ala fee, fo i ye Ala la tawhidoo londi, i ye Ala batu. I ye Ala batu. Tooɲaa, tooɲaa, Cheikh, kunuŋ moolu ye ɲiŋ ne fahaamu Ala buuɲaa to. Moolu buka Ala fo i daa la kenseŋke. Ko bii moolu ka ŋaaɲaa Ala la ɲaameŋ faanoo la. Bii moolu jamaa be jee ka ŋaaɲaa Ala la faanoo la. Muŋ ne mu, i ye a ke ID card le ti. Nte mu musilimoo le ti. A banta. Bari wo koolaa, a maŋ suula feŋ na musilimeyaa kono. A suulata musilimeyaa kono meŋ na, wo le mu nte mu musilimoo le ti. I ye a ke a la ID card bala, niŋ a mammanta daameŋ to, niŋ i ko i be diyaamu la a ye, a si a fo fo nte fanaŋ maŋ ke musilimoo ti. A danta wo la. Amma musilimeyaa meŋ kaniŋ, i ka ɲiŋ feŋolu meŋ fo teŋ, ka batoo bee wulindi Ala kamma subhanahu wa ta'ala. Ite be meŋ ke la, i ye a ke Ala kamma, i be meŋ bula la, i ye a bula Ala kamma, i ye a loŋ ko Ala ka i je le kulloo niŋ bankewo to, i te Ala kulleeti noo la, i te a sawuŋ noo la, i ɲaa hakkiloo ye tara kaŋ waati wo waati i ye a maabendi i la feŋo bee to. Cheikh, wo koleyaata le de. Koleyaata le. Bii ma, niŋ ŋa ɲiŋ fo, moolu si hakketu n ye. Tumandoo kacaa la keeɲaa le ka a tinna ka kuwo doo muumee. Wo maŋ yitandi ko Ala batulaa maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A maŋ yitandi ko ikhlaslaa maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ yitandi ko duuru kotolaa maŋ yitandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu ite maŋ, ntolu maŋ a bee loŋ faŋ. Nduŋ maŋ meŋ loŋ wo le siyaata. Bari comme ça, kumoo niŋ a be fo la, tumandoo fo i si a buloo le fanundi. Wo le ye a tinna a ka fo wo ɲaama, moolu si hakketu n ye baake. Bari tooɲaa tooɲaa, niŋ i ye kunuŋ niŋ bii miira, i ye kibaaroolu moyi, hani ntolu la jaŋ kibaaroolu meŋ ka fo jaŋ moolu la kuwolu to, mennu ye a loŋ ko i be Ala batu kuwolu kunna, i be Ala kuwo kunna, i silanta Ala la. Niŋ i ye i la maaɲaalu je, i ye i la maaɲaalu moyi, biriŋ i la domoroolu to, i la diyaamoolu to, i la pareeɲaalu to, i la kuuɲaalu to, i la dimbaayalu topatoo ɲaa to, i la Ala batu ɲaalu to suutoo niŋ tiloo, tooɲaa tooɲaa i ɲaa be jutu la bii moolu la kuwo la. Woto, tooɲaa tooɲaa moo la mooyaa Ala fee, Ala la kuwo to, wo le mu i ye soŋ i ye ke Ala la joŋo ti. I be soŋ na le i ye ke Ala la joŋo ti. Niŋ i maŋ soŋ i ye ke Ala la joŋo ti, i maŋ mooyaa Ala fee. Kodi, wo le ye a tinna fo i ye malu Ala la, i ye Ala maabendi. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye wo le fo sahaabalu ye, a ko ali malu Ala la. Ali malu Ala la. I faamu? Niŋ i maluta Ala la, wo tumoo le i be Ala la neemoo kalamuta la. I si a je Ala ye neemoo ke i ye, i kana jawuyaa ke. Ala kana neemoo dii ite la, i ye Ala la neemoo tondi fisiriwalleyaa. I ye kutunkannaayaa. I ye faamu? I ye Ala neemoo jawuyaa. I ye loo a ɲaato. Bari niŋ Ala ye neemoo ke i ye, anduŋ ite mooyaa, i mu moo ti, i be Ala la neemoo joo la meŋ na, wo le mu ka a jayi, ka a tentu Ala batoo la, i daa la aniŋ i la baaroo la. Ala lafita i je le daameŋ to a ye i je jee. Wo le mu mooyaa ti. Hani moo meŋ ye i horoma baake, i buka feŋo bee fo wo ɲaa la de, anduŋ i buka feŋo bee ke wo ɲaa la. Kodi, anduŋ i ka silaŋ baake wo maarii la. Moolu bee ka wo le fo jaŋ, ŋa a miira n na mooyaa kuwo to n ka wo le fo, ko niŋ moo ye i buuɲaa, a ka i mara le, i ka silaŋ a la. Kodi, woto ntolu, puru Ala ye neemoo meŋ bee ke n ye, Ala ye feŋo bee le dii ntolu la, feŋ wo feŋ be ntolu bulu, Ala le ye a ke n ye. Woto wo le mu Qaabili ɲanta ke la meŋ ti, wo le mu ka silaŋ Ala la, ka malu Ala la, ka Ala la yaamariloolu ke. Kodi, Ala la neemoolu ka benduŋ-ɲooyaa Ala jeyoo la. Fo kaŋolu to aniŋ baaroo ka tenkuŋ, kulloo niŋ bankewo, i ye ke Ala ye subhanahu wa ta'ala. Ala ye i fatandi meŋ na, i ye fata a ma. Ala lafita i je la daameŋ to, a ye i je wo to. A lafita i ye meŋ fo, i ye wo fo. A lafita i ye meŋ ke, i ye wo ke. A la neemoolu ye i tanka. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu kuwolu ti. Wolu ɲanta ke la hadamadiŋolu la kuwo to. Wo mu n niŋ Ala teema. Moo bee ɲanta wo ke la. I ye feŋ soto, i be Ala duɲandi la meŋ na. Badala i ye moolu duwaɲandi, Ala duɲandi. Ala duɲandi. Badala i ye moolu kontaanindi, Ala kontaanindi. Badala i ye moolu la toodiyaa ɲini, Ala la toodiyaa ɲini. Niŋ Ala ye i toodiyaa, i kanata le. I kanata le. I si a je i ye a bee soto. Alamaa Ala ye m maakoyi. Wo mu kuu le ti. Fulanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko ka mooyaa i niŋ moolu fee. Seexoo, ka mooyaa i niŋ moolu fee, seexoo ye bundaa fanondi. Foloo foloo ka mooyaa i niŋ kiilaa fee, sallallahu alaihi wasallam. Baawo wo le be moolu bee kuntonkoo ti. Mooyaa kundaa, ate le be moolu bee kuntoŋ. Biriŋ Umar ibn al-Khattab ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, n ye ite le kanu moolu bee ti fo n faŋo. A ko a ye ko, Umar, wonde a te ke noo la wo ɲaama. I la liimaaniyaa te kamali la fo i ye nte kanu ka tambi i faŋo la, aniŋ i faa, aniŋ i faa, aniŋ moolu muumeo bee. Allahu akbar. I ye a faamu? Umar ye tooɲaa le fo, wo le be a bulu wo luŋ, a maŋ a loŋ. Sahih. Bari biriŋ kiilaa ye kumoo koyindi a ma, a ko a ye kiilaa, n ye ite le kanu ka tambi ɲiŋ moo bee la. Allahu akbar. A sonta, a ye. Hani a faŋo. Hani a faŋo. Allahu akbar. Ka tambi nte la aniŋ moolu bee. Allahu akbar. So ɲiŋ ne mu mooyaa ti. Woto kiilaa le be moo bee santo la. Mooyaa. Kiilaa duŋ i niŋ a la mooyaa, wo le mu ka a la kaŋo nooma. Ala le ye a kii. I ye sonko, Ala le ye a kii. I ye a tooɲaandi wo la. A ye i fatandi meŋ na, i ye fata a ma. A ye i yaamari meŋ na, i ye a yaamari. Seexoo ye a fo jaŋ, bii wolu tiɲaata moolu bulu de. Moolu, fo kuluuroo le yelemata m bulu. Baawo kuluuriɲaa ka a saabu le, seexoo. Kuluuroo ye a tinna le ko, nuŋ to moolu ye kiilaa le je, i maŋ feŋ je. Wo ye a tinna fo labaŋ moolu ye landa tamboo ke kiilaa faŋo la kuwo to. M maŋ a loŋ fo i ye a koroosi. Taalibe kundaalu aniŋ moolu kundaalu. Moolu ye moolu kuluu Ala la kuwolu la. A ye moolu kuluu fanaŋ kiilaa la kanoo la. Ala kanoo aniŋ kiilaa kanoo. Labaŋ moolu ye kiilaa kanu fo i ye landa tamboo ke a mankutoolu to aniŋ kuwolu. Bari meŋ keta ntolu la bii, kuwolu kunna supata le. Moolu ye moolu silandi moolu le la. I ye moolu la buuɲaalu fo i ye. I ye faamaaɲoolu la buuɲaalu fo i ye. I ye karamooɲoolu la buuɲaalu fo i ye. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam taa, i ye wo landi jana aniŋ Ala taa. Wo le ye a tinna bii moo buka kiilaa je de. Kiilaa, fo Ala duɲata mennu ma, moo kiliŋ ke la neemata mennu ma. Bari niŋ wonte moolu, bii i ye moo la karamoo fo a ye. I ye a warandi a ye, i ko a ye ko ŋa ɲiŋ moyi karamoo la le, luŋ kaari niŋ a be siiriŋ. Wo ka kontaanoo meŋ ke a ye, wo le ka taa le, i ko a ye ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ŋa a moyi kiilaa la hadiisoo sallallahu alaihi wasallam, Sahih Bukhari, a ko teŋ aniŋ teŋ. Allahu akbar. A si a fo ali moolu daandi hadiisi kuwo. Bari i niŋ moo si sii biriŋ soomandaa, a fo a ye ko kaari. Hani a maŋ meŋ loŋ de. Hani a maŋ meŋ loŋ, a ka a too le moyi, moo baa kaari, kaŋ kaari, moo baa kaari, Faati kundankoolu la moo kaari, Caam kundankoolu la moo kaari, Siise kundankoolu la moo kaari, i la kaŋ kaari. Wo mu wolii baa le ti, ŋa a moyi a ye ɲiŋ ne fo. N niŋ karamoo be kacaa la a ye ɲiŋ ne fo. Wo kumoo ka diyaamu moolu ye baake. Ɲiŋ ne mu a la suukuwo ti, ɲiŋ ne mu a la yaamaroo ti, ɲiŋ ne mu a la fenkoo ti. A ye ɲiŋ ne fo n ye, a ko ŋa ɲiŋ ne ke. Moolu ka ɲiŋ ne warandi. Baynama kiilaa taa sallallahu alaihi wasallam, moolu maŋ suula wo soto. Alquraanoo ye duŋ moolu, a ye moolu waaɲaari ko moolu doolu be jee, moolu be wo le ɲaama. Niŋ i ye Ala dammaa fo, i ɲaalu si wuli tiw. Allahu akbar. Sondomoolu si kuyaa. Bari niŋ i ye doolu fo meŋ niŋ Ala maŋ kiliyaa, i si a je sewo. Moolu be wo le ɲaama bii. Moo doolu be jee hani suuku kenseŋo, i ka wuraa ma. Ka wuraa ma. N na moo kaari le ɲiŋ safee n ye. I si wo muta kuu baake, Alquraanoo be laariŋ, a maŋ wo je kuu ti. Allahu akbar. Kodi, kiilaa la hadiisoo a maŋ ko. Bari doolu faŋ ka nendiri jawoo fo, Alquraanoo ma, i ka nendiri jawoo fo. Allahu akbar. Kiilaa la taamandiri ɲaa aniŋ a la karandiri ɲaama sallallahu alaihi wasallam. Maanaa i buka lafi i ye wo fo. I ye wo fo. Fo, niŋ i ye wo fo, a si a fo, fo ite kiilaa la hadiisoolu bee le loŋ, fo ite le sunna la sunnoolu bee loŋ, a ka wo ke i bulu sonko ti. Bari a ka karamoo meŋ fo i ye, aniŋ a la karamoo meŋ fo i ye, fo ate ye wo la kumoo bee le moyi. Wo faŋo mu moo kenseŋo le ti faŋ. Bari fo a ye wo la kumoo bee le moyi. Bari wo la kuma kiliŋo niŋ i ye a fo a ye, wo ka diyaa. Bari kiilaa la kuma kiliŋo niŋ i ye a fo a ye, a si kamfaa, a la kamfaa jaaroo ka muŋ ne le. Fo atolu ye kiilaa la kumoo bee le tanka. Kiilaa la fenkoo siyaata wo ti le. Kaatu balaŋo le be a to. Balaŋo le be a to. Balaŋo le be a to. Ɲinnu mu kuwolu le ti mennu ye a loŋ ko n ɲanta i jiibee la moo kundaa to. Ka mooyaa kiilaa fee, wo le mu ka a la yaamaroo loŋ. Kiilaa mu alifaa le ti. Wallaahi. A mu alifaa le ti. Niŋ i maŋ meŋ noo a la kuwo to, lanjuuroo muta i faŋ ye. I ye kewo meŋ na kumoo fo. Moo kende. Kodi, hani a tara wo mu lanjuuroo le ti. Bari moo kende. I ye kiilaa la kumoo fo i ye sallallahu alaihi wasallam. I maŋ a noo, bari i faŋo ye a loŋ ko tooɲaa le. I ye wo tooɲaa faasaa, mennu be a kaŋ i ye i faasaa, i ye soŋ ite la lanjuuroo la. Wo le fanaŋ fisaata. Bari i ye balaŋ. wo mu kuu doo le ti, wo mu mooyaa tiɲaa le ti Kiilaa la karoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Woto ŋa a kata, Kiilaa ye meŋ fo n ɲe, ŋa i ke. Seekoo ye feŋ doolu coodi jaŋ, wolu mu mooyaa le ti, wolu mu mooyaa le ti. Ka Kiilaa la hakkoo loŋ, ka a la karandiri feŋolu buuɲaa, ka a la yaamari feŋolu buuɲaa. Kodi, soomandaa karaŋolu meŋ ŋa a ke ke, wulaaroo duwaalu meŋ ŋa a ke ke, tankarilaŋolu meŋ ŋa a ke ke, ka bula wolu nooma ka i karaŋ, wolu mu kuu le ti. A ye yaamari saloo la waatoolu meŋ na, ŋa i ke. Ka i ye musoolu la kuwolu meŋ fo, aniŋ kewolu ka a ke le fanaŋ. Bari musoolu le siyaata, wo le ye a tinna n ka i taa fo. Bari kewolu fanaŋ be jee le bo, kewo doolu be jee, niŋ wolu ye i sooti jaŋ, i ye paree, niŋ wolu taata kulli dulaa, i buka sali de. Moo doolu be jee, wolu buka, hani ite faŋo la hakkiloo bulata i ko saloo, wo ka kuyaa wolu ye. Allahu akbar. Moo doolu be wo le ɲaama. Allahu akbar. I taata ɲiŋ kulli dulaa, hewolu be keeriŋ. Ite ka a fo moolu ye, sali waatoo siita. I si a je a ye fitiyoo dati. Allahu akbar. Ɲiŋ fanaŋ na kuwo siyaata. Bari ate kiliŋ kiliŋ, hani a tara sali waatoo a ye a kalamuta le faŋ. Moolu maŋ a kalamuta, a be dee la, a te soŋ na a fo la moo ye. Hani moolu hakkiloo bula, ate ye a kalamuta, a te a fo la moo ye. A te a fo la moo ye. Because a maŋ a kummaayandi. Ate ko m be moolu la, m be moolu la haajoo tiɲaa la, moolu be kulliyoo la, moolu be i la fenkoo la, moolu buka lafi a la. Moolu buka lafi a la. Musukundaa duŋ, fo ŋa i maakoyi. Naakundaa, i jarita maakoyi la, nte ko musukundaa, itolu ye borita moolu le, i ye moolu la kasi bori, i haaɲita Ala ɲaa. Wallahi, Seyitaane ye i kutu i la baake. Musoolu ye feŋo bee bori. Feŋo bee, labaŋ, niŋ moo maŋ musukundaa maakoyi, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Perdeŋo meŋ be soto la naakundaa, moo te a fo noo la, anduŋ ɲanta i maakoyi la. Musoolu la feŋo bee mu fayitoo le ti. A bee keta fayitoo ti. Wallahi, n nanta a fo dinkiraa n ko, niŋ musoo bi taa kulli dulaa, niŋ i ye a je a taata kulli dulaa, niŋ n maŋ taa kaari la kulli dulaa, a be n je la teŋ. Niŋ a bi taa saŋo dulaa, n bi taa. Hani kumboo, a si kumboo je, a maŋ tara kumboo taa la, kumboo kuu taa daa la, a si kumboo. A si kaakaa dinkiraa la, kaakaa kuu taa la, naŋ koto a ye kaakaa, kaatu moolu le be jee. A maŋ lafi taa la dinkiraa to, a si taa jee, a ye tiɲaa jee. Kaatu muŋ ne, moolu le be a tookuyaa. Ɲiŋ dammaa le be. A si taa kulli dulaa, moolu be siiriŋ. A te soŋ na sali la, kaatu muŋ ne, niŋ ate kiliŋ wulita wo to, a be wo je la ko ŋa i bo le taa. Kaatu a ka moolu le kala, aniŋ mone taata. A bi naa wolu malundi la. A si feŋ domo, a maŋ ɲaŋ na meŋ domo la, kaatu moolu bee le ye a domo. Hani a tara a faŋo ye a loŋ ko wo haraamuta le, a si a domo. Ɲiŋ ne mu itolu la kuwo ti. So niŋ Ala maŋ, i maŋ wo maakoyi, i maŋ i teki teki. Niŋ i bee be baluuriŋ jaŋ, niŋ ɲinnu ɲanta baluu la duniyaa kono, ɲiŋ be hameriŋ niŋ moolu dunta arijana. Niŋ musoolu fanaŋ ye duŋ, niŋ naaɲoolu ye duŋ, fo m maŋ lafi wo la. Wo to ali n kana i diyaamundi. Wallahi, i jarita ka diyaamundi. I jarita ka diyaamu. Anduŋ mooyaa ka tiɲaa itolu bulu. Ali moolu ɲanta i daa la minaa je, moo la mooyaa le ɲiŋ ti, i niŋ moolu teemoo ye a kata, i ye a loŋ m be wo bundaa le. I ye a kanta Kiilaa la karoo la, i ye a kata i baa niŋ i faa la karoo la. Bari i ye a kanta moolu fanaŋ na karoo la. Wo le be ka ali jutu moo la. Musukundaa ka jutu baake moo la. Keekundaa ye a soto, bari ka jele moo la. Wo le ye a tinna bii ɲiŋ kuuraŋo siyaata. Kuuraŋ, jina kuuraŋo a siyaata le. Baawo i ka tula jele la moolu bee la. Bii niŋ i maŋ i dimmusoo daa, hani moo i be a je la doroŋ ŋee, i be ɲiŋo le ye la. Ite bi taa marsewo, kasoo be siyaariŋ, moo meŋ takita i la, i ye a neŋ. Niŋ a takita i la, i takita a la, i ye a neŋ. Niŋ a diyaamuta i ye, hani i faa fulaŋo, i ye a neŋ. Niŋ i baa fulaŋo le, i ka a fo marsewo to. Allahu akbar. I bi taa kulli dulaa fanaŋ, i be wo le ɲaama. Moo wo moo tambita, niŋ ate la parewo ɲiiɲaata wo to, a be kiŋo moo ɲimi la, i ka a miira ko sula kumpaŋo, a ye jele wo la. Allahu akbar. A be jele wo la. Niŋ ate ye a la penturoo maa, moo wo moo maŋ penturoo maa, a ye jele wo la. Niŋ a ye paree, moo wo moo maŋ paree, a ye jutu wo la, a ye jele wo la. Niŋ a be motoo kono, aniŋ meŋ benta, a taa ɲininkaa la, a be jele la moo la. Wo koyita. I niŋ mennu ka bula motoo la, doolu mu jinoolu le ti. I niŋ mennu ka beŋ marsewo kono, doolu mu jinoolu le ti, doolu mu seyitaanoolu le ti. I niŋ mennu ka beŋ kulli dulaa, doolu mu seyitaanoolu le ti, doolu mu jinoolu le ti. I niŋ ɲinnu bee ka beŋ. Moo kendoolu be i kono, moo kuruŋolu be i kono, ite ka tula jele la moolu la. Ite ka tula jutu la moolu la. Ite kasoo be siyaariŋ, motoo kono i be moo neŋ na. Ite moo je, a faa fulaŋo si siyaa daal, niŋ i ka a je ko ite ɲoro le domandiŋ. Fo niŋ i maŋ beŋ motoo le kono, a si kuma jawoo fo i ye. Aniŋ i ɲaa si beŋ, a ye parewo ke, ite ɲaa ye a jiibee teŋ doroŋ, a ye ɲaa fintindi meŋ ka a yitandi ko a kamfaata i kamma le. A maŋ a loŋ ite mu moo siifaa jumaa le ti. Ite jumaa le ka i jiibee. Muŋ ne ye a tinna seyitaanoo te i maa? Ite be seyitaanoolu tooɲee la. I be seyitaanoolu neŋ na marsewolu kono. I be i paari la. Muŋ ne ye a tinna i te i tuloo fadi la, i ye tula i busandi la duwo? Ɲiŋ ne be keeriŋ, musukundaa jiibee, m bee be baluuriŋ ne, bari musukundaa niŋ keekundaa, jumaa le seyitaanoo siyaata? Nuŋ to keekundaa le seyitaani kuwo siyaata. Baawo kewolu ka taa wuloolu kono. I be tandakoolu tee la. I be jinoolu la dinkiraalu maa la. Ɲiŋ ne ka siyaa. A ka tinna kewolu ɲaamaatoo ka siyaa. Jina kuwo ka siyaa. Jina kuwolu ka duŋ moolu la family kono, jaarali kuwolu la, aniŋ ɲiŋ tandaka tewo la, aniŋ wula kono tewo la. Fitaroo be ke la doroŋ i si a je moo ɲaa ye maa. A maŋ siyaa. Bari bii, musu ɲaamaatoolu siyaata. Kiliŋ fula, seyitaanoo be a la. I ye a loŋ ɲaa wo ɲaa, suntukunto, mirankoyoo le. No, wo le siyaata saayiŋ. Kiliŋ fula seyitaanoo be a la. Kiliŋ fula seyitaanoo be a la. I buka i yilla faŋ meŋ ma, seyitaanoo ka a bo i ye. Because muŋ ne mu, i buka i faŋ majii moo ye. I ka tu tara juturuŋ moo bee la. Anduŋ wo jutunaayaa, i niŋ a ka meŋ, i niŋ a ye taa. Fo i futa kewo la buŋ kono, i ko i be wo le tambi la kewo fanaŋ kaŋ, wo niŋ a la moolu be ɲiŋ koleyaa meŋ be i kono. Wo le ye a tinna ka tu dulaa to a be koleyaa la le. Baawo moo ɲanta a faŋ soto la le. Moo ye baluu, a ko a be i balundi la, aniŋ ite ye taa, a ye i ke mansa ti, a ye kuwo bee ke, ite ko i be jutu la wo la, i ye jutu a baa la, i ye jutu a la moo la, i be a dooyaa la, i te kuma kendoo fo la a ye, i te kuma sutuŋo niŋ kuma kuruŋo dammaa i be wo fo la a ye. A be i paaki la le i ye taa. A ye taa motoo doo ɲini, motoo siyaata le. Motoo siyaata, a be i paaki la le. I ye a loŋ a maŋ haramu, fo a haramta? Musu buloo haramta. A maŋ haramu de. Niŋ moo ko a be i fitini la, i be a paaki la a ye taa, mooyaa kuu te wo to de. So wo le ɲanta ke la, ɲiŋ kuwolu fanaŋ ɲanta wo le daa, wo fanaŋ mu mooyaa le ti. A fanaŋ mu mooyaa le kono ti. Ŋa moolu kuluu, ɲiŋ kamma le i ye moolu buuɲaa. I ye moolu kuluu, i ye kuma kendoo fo moolu ye. I ye moolu kuluu, i ka moolu jiibee kuu. Wallahi, nte ka tu la a fo la, n ko ŋa kuluuroo bundaa tu jee. Nuŋ to, Cheikh. N maŋ a fo wo le ɲanta ke la laalaa de. Bari juujuwo ye moolu maakoyi wo to le. I ye ɲiŋ kumoolu meŋ ke fo, juujuwo ye moolu maakoyi jee. Nuŋ to juujuwo ye moolu maakoyi jee, nte meŋ to le, ka moolu ɲaa loŋ. Niŋ i taata kafoo kono, i be maa la ɲaadii le. I taata kulli dulaa, i be maa la ɲaadii le. I taata bantabaa to, i be maa la ɲaadii le. Hani bantabaa to, i be sii la daameŋ, i ka a koroosi le. I ka a koroosi, i be sii ɲaa faŋo, i ka a koroosi. Niŋ i be wuli la, mooyaa kantoo i ka a ke jee le, niŋ i niŋ moolu be siiriŋ baŋo kaŋ, i buka wuli laalaa de, i ka a koŋ, i ka a maa. Puru ɲiŋ kamma i ka taa wuli, a ye taa kullee ti i fee. I buka i karandi ɲiŋ bee la baŋ? I ka i karandi a bee la. I ka i karandi a bee la. I be moolu kuma la, i ka moolu bee buuɲaa, ɲiŋ kamma le i si tanka. Bari bii, a maŋ sara, moolu ka wolodiŋ baluu i faŋ ye. I ka kuluu i faŋ ye bantabaa to. A ye a tinna mooyaa maŋ tanka noo, n na mooyaalu tiɲaata baake. Woto wo ɲanta topatoo la le, i ye ɲanta topatoo la. I ye mooyaa i faŋo fee, ka i faŋ buuɲaa fanaŋ, Cheikh. Moo ɲanta i faŋ buuɲaa la le. Wo le mu ka muru'at ma'a nafs. Cheikh, a maŋ ke faŋ waroo ti de, bari ite ɲanta a loŋ na, Cheikh, ite bota ko, n bota Sanjaalu le. I bota suwo meŋ kono, i ye a loŋ ne. Wolu bota jumaalu le be jee, wolu be baluu la ɲaameŋ, i ye a loŋ ne, i ye a loŋ ne i be buuɲaa meŋ kono. Wolu la horomoo meŋ i ye a ke sanji miliyoŋ biriŋ ite maŋ ɲoŋ. Ite kiliŋ ye naa i ye wo tiɲaa. Fo wo ɲanta ke la? Tooɲaa, tooɲaa, wo nte faŋ wara ti de, nte buka wo je faŋ wara ti. Wo mu ka feŋ faŋ loŋ. Moo ɲanta i faŋ loŋ na le. I ɲanta a loŋ na i bota jumaa le bala. Nte maŋ ɲaŋ na naa la doroŋ ka bo n bota Badibula n naata Kombo jaŋ, baawo komi n ko n la aadoolu le be siyaa la, n be jaŋ, banta jaŋ na. Ŋa n na wo bee fayi. Nte faamaa ɲoolu niŋ mama ɲoolu, mumu ɲoolu, i ye meŋ taa, daajikoolu meŋ ye a loŋ ko i ye a kanta. Aduŋ i fanaŋ be misilimeyaa le kaŋ. Puru ɲiŋ kamma, mooyaa si dadaa. Nte kiliŋ ye naa ŋa wo tiɲaa. Ka a fo ko demokarasi le be keeriŋ, n be kumoo fo la meŋ diyaata n ye. N be moolu barama la. N be a fo la meŋ diyaata n ye, n be a ke la meŋ diyaata n ye, n maŋ moo ɲaamasansaŋ, n maŋ kuu ke. Nte be tiɲaaroolu la de. Moo ɲanta i faŋ loŋ na le, i ɲanta a loŋ na i bota mintoo le. I faaɲoolu buka meŋ ke, i ka mala a la. I baaɲoolu ka meŋ ke, i buka mala, i ka mala a la. I mamaɲoolu ka meŋ ke, i ka mala a la. A ka ke malukuwo ti, a ɲanta ke la i malukuwo ti. Niŋ a tara a maŋ ke, niŋ Isilaamoo maŋ a fo ko moo kana a ke. Wo ɲanta soto la. Wo le mu buuɲaa ti, wo le mu horomoo ti. Bari bii moolu fanaŋ ye wo taa. Wo mu faŋ buuɲaa le ti. Wo le mu mooyaa ti i niŋ i faŋo fee. Ɲanta a jiibee la, fo nte ɲanta ɲiŋ fo la le baŋ? N maŋ a fo moo bee buka a fo, bari fo ite ɲanta a fo la le baŋ? N maŋ a fo moo bee buka a ke, bari fo ite ɲanta a ke la le baŋ? N maŋ a fo moo bee buka taa jee, bari fo ite ɲanta taa la jee le baŋ? N maŋ a fo moo bee buka a domo, bari fo ite ɲanta a domo la le baŋ? Ɲiŋ ne mu mooyaa ti. A maŋ ke ko i ye i bula moolu fee. Moolu ye kuu wo kuu ke i ye a ke, hani de, moolu maŋ kaaɲaŋ. Moolu bee mu moo le ti. Ala ye moolu bee daa insaniya to, hadamadiyaa to, n kaaɲanta wo la. Bari n maŋ kaaɲaŋ feŋ doolu to. Cheikh, n maŋ kaaɲaŋ feŋolu bee to de. Ala faŋo ye wo fo n ɲe le ko, fo ali ko n ko moo kuruŋolu niŋ moo kendoolu ke la kiliŋ ti. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin. I te kiliŋ na. I te kiliŋ na. Biriŋ atolu foloo, ali la moolu be boyiriŋ, a tondi, kuruyaa kuwo le be boriliŋ a muumewo bee. Hani niŋ a keta, a ka ke saayaa fure wo le ti. Nte ŋa family je, wallahi. I si a katu n ɲe. 80s kono le, 80s kono. N be yaa. Wo family la ɲinoo keta jee, moo le tarata jee, meŋ ye a loŋ ko a ye konoo soto. Fanoo keta ko bii le a be bondi la, keebaa bee i suura wuloo kono. Ɲankoo maŋ ke ɲaa la. A maŋ ke ɲaa la. I bee le suura wuloo kono. A maŋ ke moo ɲaa la suwo kono. Ɲinnu mu beteyaa le ti, wo keta wo suwo kono le, bari a maŋ ke i be duɲariŋ a la. Wolu maŋ ŋaaɲaa wo la, i ye a fo ko, fo duniyaa bee le te wo ɲaama. I ye a kiloo yandi. Meŋ faŋo ye a ke, a nimisata because a ye a kalamuta le hani mooyaa to ko moolu te n fee ɲiŋ to. Kodi, ɲiŋ ne mu mooyaa ti. Amma ka ŋaaɲaa kuu kuruŋolu la, ka a fo ko duniyaa bee le wo ti. Wo nte de, wo nte mooyaa ti. Ali ŋa wolu bondi kuwolu kono, wo nte mooyaa ti. Haa, moo ɲanta i faŋ loŋ na le, i ɲanta a loŋ na i bota daameŋ to. Wo fanaŋ mu mooyaa le ti. Wo fanaŋ mu mooyaa le ti. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. So ŋa Cheikh, ŋa a miira ɲiŋ ne mu domandiŋo ti ŋa meŋ soto ka baa niŋ faa fanaŋ, ka wo fanaŋ mooyaa i baa niŋ i faa fee. Moo maŋ feŋ soto kiilaa koolaa, sallallahu alaihi wasallam. Cheikh, n maŋ a miira meŋ tambita i la wuluulaa. Ala taa koolaa. Ala koolaa. Aniŋ a la kiilaa. Meŋ naata jee wo le mu i wuluulaa. Wo le a la Alquran aayoolu kono niŋ a ye a fo. Biriŋ a ko qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ɲiiɲaa to, mooyaa to, a ye wuluulaa le tambindi. A ko a niŋ i wuluulaa. Ite be wuluulaa tara ɲaadi, i ye i la musoo tambindi i wuluulaa? Wo nte mooyaa ti. Moolu ye wo ke civilisation ti bii le, ka i la musoo tambindi i baamaa. Ka i la musoo selendi i baamaa kaŋ. I faŋo faŋo ka i selendi i baa kaŋ. Moolu be jee, niŋ i ye domandiŋ je i buloo kono doroŋ, A baamaa buka diyaamu. A faamaa buka diyaamu. Wo be keriŋ, wo le te baŋ na saayiŋ, bii wo le be keriŋ. Dindiŋ, ali ka fo labaŋo keebaalu silanta i ka a fo dindiŋ alifaayaa. Fo m buka a moyi. Niŋ i taata keebaalu, m be ke la ɲaadii, i ye a loŋ dindiŋolu musoolu. Keebaalu labaŋo bii, doolu taa mu pesaalu, doolu taa maŋ ke pesaalu to de, i silanta. Keebaa baa meŋ baluuta sanji jalu. Ate le mu ali la kaabiiloo ti, ate le mu i faa ti, ate le mu i bafandinti, ate le mu i barinti. Je, a baluuta duniyaa kono sanji 70, ite maŋ meŋ ke la. Saayiŋ saayiŋ ite ye kodoo soto, i ko i be wo mara la, i ko i be a duŋ na masiibo kono, a be a ɲaakasi la ite la le. A be a ɲaakasi la. Ite be meŋ ke la. Niŋ a maŋ ite bondi noo i taa to, ite fanaŋ te a bondi noo la a taa to de, wo le ɲanta ke la. Ɲiŋ ne be keriŋ. Keebaalu feŋ doolu be jee, i ye i tu jee dindiŋolu bulu bii, wo le ye a saabu. Because i lafita i ɲaa dundi i la. Moolu ɲanta a loŋ na i bota mintoo, i faa mu i faa le ti. I faa mu, hani kawandoo le, Cheikh. I ɲanta a loŋ na i be a fo la i faa ye ɲaameŋ de. Fo i maŋ ɲaa a loŋ? I ɲanta a loŋ na, bari moo doolu be jee bii, wallahi, niŋ wolu karanta, i ye londoo domandiŋ je i bulu, ate le be a faa ɲaato. A si kumoo garaawuriŋo bee fo a faa ye. Bari doolu ka mistake faŋ, hani diinoo tooyaa la, i ka mistake i faa la karoo. Fo a buka soto? I si mistake i faa la karoo. A si kumoo fo a ye, moo namanaŋ meŋ fo a ye. A ko n ka diinoo le fo a ye. Wonte. Kodi, wonte. A fo, a niŋ a fooɲaa le, a niŋ a keɲaa le, a niŋ a foodulaa le, a niŋ a rawaaɲaa le. Diŋo ka a faamaa, faa ka a diŋo kanu le. Baa ka a diŋo kanu le. Cheikh, a ka a kanu le de. Kodi, niŋ i maŋ wo loŋ, taa i ye diŋo soto, i be a loŋ ne ko moolu ka a kanu le, moolu le danta ɲiŋ fo n ye. A ko n ye ko, biriŋ ŋa deenaa foloo soto, niŋ keebaa doolu be siiriŋ, a ye n jiibee, a ko n ye ko, a si ke noo i baraka fo a ye ɲiŋ deenaa loŋ, niŋ i ye a moyi a be kumboo la. A ko n ye, n ko haa, a ko n ye ko i baamaa ka i jiibee teŋ ne hani saayiŋ. A ko n ye i ka ɲiŋ deenaa noo jiibee, a ko n ye ite baraka fo a ye, i la kamfee i la musoo kamma, muŋ ne ye a tinna a maŋ feŋ ke. A ko n ye i baamaa i be a bulu teŋ ne hani saayiŋ. Wo le ye a tinna hani i ye musoo ɲini tumaŋ doo i be suwo kono, i baamaa la balafaa meŋ a ka a soto i ye, a ka tambi labaŋ, a ka lafi a ka a je ko wandi diŋolu be n diŋo faa la. I lafita n diŋo kalafili la, a buka soŋ. A ka wo maaɲaalu meŋ ke suwo kono, a ka sila i la kuwo la. Kaatu ate ka i je le ko deenaa niŋ diŋo. Ite ka i faŋ je le ko i mu keebaa le ti. Kaatu ate ka i je le ko deenaa, a bala be faariŋ yeŋ. So ite ye naa i ko i be wo le jooyandi la i la suwo kono. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Nuŋ bii wo siyaata. Niŋ meŋ taata a ye kodindiŋ soto, a banta, a ye neŋo buusa a baamaa daa koto, a ye a lopoke a baamaa daa koto, a ye a bondi a fandiŋ daa koto, a ye a bondi a fandiŋ bariŋolu daa koto, wolu te haaɲi la diyaamu la a ye koteŋ. Kaatu muŋ ne, niŋ i diyaamuta a si kuma jawoo fo i ye, i ye i faŋ muta. Niŋ a ko mee, i ko a ye hoo le mu. Ɲiŋ mu mooyaa tiɲaalu le ti. Cheikh, ɲanta marja'iya soto la. Cheikh, ite kotomaa ɲolu be jee le niŋ i faamaa te jee. Bari i ye buuɲaa le ɲaa baa la. Moo doolu be wo le ɲaama, n maŋ ɲiŋ fo kuu doo kankulaa kamma, wallahi, ŋa meŋ seedeyaa n ka wo le fo. Muŋ ne ye a tinna i ye a ke? Muŋ na fo i ye a ke le ko i be i buutee la? I te i buutee la bii. Moo doolu fanaŋ be wo le ɲaama, mennu be lamoyi kaŋ, i mennu ka i la alifaalu buuɲaa, a maŋ ke i be i buutee la. Bari niŋ i ye a buutee buuɲaa, ite ka meŋ soto, ate buka wo soto. Niŋ i ye i faa buuɲaa, ite ye meŋ soto, i faamaa maŋ wo soto. Niŋ i ye i fandiŋ buuɲaa, ite ye meŋ soto, Cheikh, i fandiŋ maŋ wo soto. Niŋ i ye i bariŋ buuɲaa, ite ye meŋ soto, i bariŋ maŋ wo soto. Niŋ i ye i kotoo buuɲaa, wallahi, n ka tu la a fo la jaŋ, ite ye meŋ soto, a maŋ wo soto. Kaatu wo niŋ a diŋo bee niŋ a la sotofeŋo mu ite le taa ti. Ite ye moo kiliŋ ne buuɲaa, moo 10 be layinoo to meŋ ɲanta ite buuɲaa. Anduŋ wo koolaa i be barakoo soto la jee. I ye a faamu? I be barakoo soto la. Keebaalu ka meŋ fo i ko, alifaa buuɲaabaliyaa, mooyaabaliyaa ɲiŋ kuwolu to, wo ye m fondi barakoo la. I ye a loŋ baraka ate ka saŋ. Ka saŋ ne. Moo si jelee fee a si tara kontaanee, bari a baraka. Niŋ i ye a moyi a baraka, kuu le keta. Tooɲaa. Kuu le ka ke baraka, i naa a fo i ye a baraka. Hani i faa, i naa sii sanji 10 a maŋ a fo i ye a baraka. Fo a buka soto, m be le ɲaama. Niŋ i ye a ke lumeŋ, i ye a kontaanee baraka kuwo ke lumeŋ, wo luŋ a ka a fo i ye a baraka. Ɲiŋ luŋ doolu, niŋ i maŋ wo ke, i naa ka mee, i naa si kacaa, i naa kontaanee, a ye jele, i ye jele, bari a buka a fo i ye baraka de. Wo le ye a tinna i ko baraka ka saŋ ne. Ka saŋ ne de. A ka saŋ ne. Ɲinnu bee mu mooyaa le ti. Alamaa Ala ye a soŋ. Cheikh, ɲinnu mu domandiŋ ne ti, n maŋ lafi ŋa i la waatoo taa baake. I si, hani saayiŋ ka tenteŋ. M be, voilà. Seexoo, fil haqiqa, kumoo ɲiŋ kummaata baake, baake, baake. Bii m be alhaaloo meŋ to, alhaaloolu saŋarata. Moolu feŋ baa yelemata. Tooɲaa, tooɲaa, moolu feŋ baa yelemata, jamaa bi jee, i desaani pisaalita. I ye a faamu? Tooɲaa, tooɲaa, komi ŋa a fo ɲaameŋ koto ka doroŋ, i fanaŋ ye a fo. Komi musoo keta ɲaa wo ɲaa, walla hani i diŋo faŋo, doo bi jee, i si i diŋolu fanaŋ taa, i ye i tambindi i la wuluulaalu la. I ye a faamu? Wo ka a tinna faŋ doo bi jee de, saayiŋ ɲiŋ na wuluulaa si problème soto. Allahu akbar. Feŋ te fo diŋolu. Allahu akbar. I ye a faamu? Allahu akbar. Seexoo, ntolu be alhaaloo meŋ kono a saŋarata baake. Woto ite mu moo le ti. I ye a faamu? I la mooyaa wo kanta, i ye a tanka. Niŋ kuu be kuu de i maŋ soŋ ka wo ke, i la mooyaa be tiɲaa la le de. Seexoo, bii niŋ doo alifaa doo be diyaamu kaŋ bii. A ye a fo diyaamoo kono. A ko, komi i ye meŋ fo i la diyaamoo to, n ka wo le bambandi doroŋ. Ka a fo ko, ite ɲanta a loŋ i bota muntoo le to. Ite bota jumaalu le bala? Wo kummaayaata seexoo ti. Wallaahi. Bii moolu femba, doolu be keeriŋ seexoo, moolu be keeriŋ bii. Hani kuu kaari a maŋ ke i la cosaanoo ti. Bari duniyaa ye a tinna i dunta jee. I dunta jee baake. Wallaahi. I ye a faamu? Nuŋ to wo le cosaanoo to, walla moolu buka soŋ wo kuu siifaa la fereŋ. Nuŋ to m bee ŋa a loŋ jaŋ, bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i ko feŋ kaari, feŋ kaari, feŋ kaari, moolu le be jee mennu ka wo ke. Wallaahi, baake, baake, baake. Bari bii, kodi ɲinoo niŋ duniyaa ɲinoo ye a tinna moolu dunta jee meŋ ko i la cosaani nte wo ti. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Moolu dunta jee meŋ ko i maŋ ɲaŋ ka a ke. Niŋ Alifaa be diyaamu kaŋ bii, a ko n ye ko, misaali fee. A ko n ye ko ite Seex Kemo, misaali ko, ite Seex Kemo. Mooroo, puru i ye taa mbeedoo kono, i taa marisewo to, i kunkenseŋo. I ye a loŋ fo a haraamuta le baŋ? A maŋ haraam. A maŋ haraam. Niŋ doo ye a ke, moo te a je la kasi ti. Bari niŋ ite ye a ke seexoo, moolu i be munta kasi la ti. Muŋ ne mu, wallaahi. Seex Kemo, i la alhaaloo be ɲaameŋ. I ye taa mbeedoo kono banda baa to, marisewo to, i kunkenseŋo. Haa, moolu be diyaamu la le. Seex Kemo, i be ɲaameŋ bii, niŋ moolu ye marisewo to, i niŋ ŋensoo, ŋensoo. Haa, aduŋ moolu be marisewo to, i niŋ ŋensoo. Kodi? Yoo, woto muŋ ne ye a tinna, komi i la makaamoo, i la palaasoo, wo le ye a tinna i ɲanta, hani kuma komi meŋ fo la, ɲanta loŋ i be muŋ ne fo la. Bii seexoo alhaaloo, ka politikoo le mu baŋ, fo kuwo le mu baŋ. Moolu ka feŋ fo kaatu kaari ɲoolu le ka a fo. Kaari ye n neŋ, n fanaŋ be a neŋ na le. Allahu akbar. Kaari ye n kajafi, n fanaŋ be a kajafi la. A tinna moolu ka feŋ laa ɲoo kaŋ meŋ te keeriŋ. Meŋ te keeriŋ, wallaahi. Woto, ka a loŋ ite mu jumaa le ti, ite bota jumaa le bala, ite moo siifaa jumaa le ti, wo kummaayaata baake. I ye a faamu? Aduŋ komi kaari ye ɲiŋ ne ke, n fanaŋ be ɲiŋ ke la. Wo nte diinoo ti. Allahu akbar. Wo nte diinoo ti. Woto ŋa hakkiloo tu wo bundaa to baake. Seexoo jaŋ, hani bii moo niŋ a la dimbaalu, aniŋ a la alifaalu teema. Wo bundaa fanuta baake. Mooyaa. Mooyaa to. I ye a faamu? Niŋ n bota wo to sila moo niŋ moo koteŋolu teema. Misaali fee, musoo niŋ a keemaa, walla kewo niŋ a la musoo teema. I ye kuwo bundaa doo coodi jee to. Komi musoo jee be ka waroo kalamuta. Allahu akbar. Hakkiloo be a kaŋ, m be mitiŋo la karammoo to, luŋ doo, musoo doo ye a fo, karammoo la committee moo le mu a ti. A ko, komi m be karammoo to be sunkutu mendiŋo, sunkutu mendiŋo. A ko musoo jee be jee, niŋ i taata fo i menta silaŋ. A ko waroo ka tara i la kuwo to, waroo. Allahu akbar. Musoo ka tara tambiri alhaala doo to, a ka a miira nte wo hani n baariŋ kaari, a ɲaa be n ɲaa kono. So wo kamma la, seexoo, jaŋ mu nukta ti meŋ kaŋ ŋa ɲanta ŋa hakkiloo tu jee baake. Wala lonnaa doolu ye ɲiŋ fo faŋ, i ko, musoo doolu faŋ be jee, hani i diŋ foloo le doo be jee, a maŋ ke bee ti. Bari doo be jee, muŋ na i ka problème soto, because musoo doolu be jee la futuu foloo, i ka i faŋ kalamuta. I la futuu foloo, i ka i faŋ je. Muŋ ne mu sunkutoo le mu a ti, a be mendiŋ kar, a karoo be faariŋ, komi i ka a fo ɲaameŋ, sunjolu be faariŋ tep, a be ɲiiɲaariŋ. Wo ɲiiɲaa ka a tinna ka a je ko, nte be ɲaameŋ kee te nte konna. Niŋ n bota Demba bulu, Paate be n taa la. Wo kamma la pour que a faŋ be je Demba ye, wo ka koleyaa. A ka koleyaa. Wo kamma la niŋ Ala maŋ a maarii mantaa beŋ, a ye kuluu kendoo soto. A ye mantaa beŋo soto. A ye a faŋ maje kabiriŋ a la futuu foloo to. Niŋ wo nte a la diŋ foloo jamaa jamaa i ka problème soto. Baake, baake, baake. Because komi faŋ majiyo ka soŋ kewo ye, wo ka dooyaa. Wala i si musoo doo minne sa i diŋ labaŋo ka beteyaa. Diŋ foloo ti. Muŋ ne ka a saabu do, Ala le be lonna kuwolu bee la. Bari doo bi jee, a saabu meŋ ti, wo le a la futuu foloo, a maŋ futuu kende ke. Bari futuu le maŋ silaŋ keebaayaata domandiŋ, ndeysaan, hakkiloo yiriwaata, ndeysaan, silaŋ a ye a faŋ je, silaŋ a faŋ ka a fo silaŋ noo ye n muta, yaa, silaŋ, niyo ye siŋo munu, a si kuluu kewo ye. A si bataa ka soŋ ka bataa kewo ye. Bari foloo foloo, wo tumoo, bari niŋ Ala ye meŋ mantaa, wo le a kummaata ka kuluuroo ke kabiriŋ duuma. Niŋ i ye diŋo kuluu kabiriŋ a duuma, mooroo hani a tara a la futuu foloo to, a si kuu kendoo ke. Allahu akbar. A la futuu foloo to, kaatu wo tumoo le mu a be 12. Niŋ wo sonta kewo ye, a bataata kewo ye, a ye kewo buuɲaa, a ye a horoma, Ala taa koolaa, aniŋ kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam. Seexoo be diŋ kendoo soto. Baake, baake. A si wasu. A si wasu kodi. Woto ɲiŋ diŋ koto meŋ ko ɲanta ŋa hakkiloo tu jee baake, ala kulli haal moolu. Tooɲaa, tooɲaa, ŋa a loŋ ko Ala ye n samba naŋ jaŋ meŋ na, wo le ka a batu. Woto batoolu bee, feŋ wo feŋ a la hakkoo diyaa. Bari niŋ a tara ko ɲiŋ na hakkoo meŋ ti, i maŋ soŋ ka a dii i la, i ye a dii doo la. Haa, aduŋ hadamadiŋo Ala ye a dadaa ɲaameŋ. Komi Ala ye a dadaa ɲaameŋ, fo a ye soŋ Ala joŋyaa la. Baake, baake. Niŋ i maŋ soŋ Ala ye joŋyaa la, fo i joŋyaa doo feŋ doo ye. Baake, baake, baake. Labudda. Allahu akbar. Niŋ moo maŋ soŋ, misaali fee, i maŋ soŋ kuluu la i baamaa ye, walla i maŋ soŋ kuluu la i faamaa ye, walla i maŋ soŋ kuluu la i kee ye, fo i ye kuluu wandi kewo ye. Walla i si moo doo je, a maŋ ke a kee ɲaakoto feŋ ti, walla book kewo maŋ ke a ɲaakoto feŋ ti, bari a be dookuwo la dinkiraa meŋ to, a la boss, hani wo ye a téléphone suutoo duuta la le. Aniŋ boroo. Aniŋ boroo. Kodi? A fanaŋ niŋ a be dookuu la, a be boriŋ boriŋ. Ok. Feŋ ti boss, a ye wo ke moo baa ti. Bari a maŋ ke, Moo ka finti. Allahu akbar. Seexoo, moolu ka i keeɲoolu fili jaŋ, moolu ka i la musoolu fili, moolu ka i baaɲoolu fili, ka i faaɲoolu fili, ka naa duwaa ɲini moolu bulu. Allahu akbar. Allahu akbar. I la duwaa, a waramaa baa be i baa niŋ i faa le bulu. Woto i taata moo wo moo yaa duwaa ɲinoo la, i baa niŋ i faa le jarata i duwaa. Bari niŋ i ye wolu fili kooma, i taata jana, a si koleyaa pour a ye jaabi. Baake, wallahi, wallahi. Woto meŋ be jee doroŋ, hakkiloo tu jaŋ baake, meŋ be jee komiŋ, meŋ be dendiŋ i niŋ siiɲoolu teema, dookuwo ɲoolu, wolu bee mu kuu ti meŋ ko hakoolu le be i teema, i la mooyaalu to, wo fanaŋ kuwolu ɲanta tanka la le. Bari seexoo, hani wo dinkiraa ɲanta ka hakkiloo fanaŋ ko mooyaa fanaŋ, a maŋ ɲiŋ firiŋ ko, i ye soŋ kuu kaari la. Abada. A tara a maŋ ke Ala duɲoo ti. Ko moo doo bi jee ko mooyaa kamma, a ka a je ko mooyaa le mu. Hee, kaari nte komi i ye a fo sawo naaɲoo la kara musukundaa to. Komi kaari ɲaama sansaŋ. Programme, yoo, ɲaama sansaŋ. Ɲaama sansaŋ. Kaari programme kaari le soto. Programme o ɲiŋ faŋo ye a loŋ ko Ala soki programme o le mu. Bari niŋ i maŋ taa jee a be n tookuyaa. Wo tookuyaa i be soŋ ne i be taa. I taata jee to, Ala soko be ke kaŋ, kuwolu be ke kaŋ, i ɲaa be a la, bari niŋ n diyaamuta, walla niŋ n wulita, i si n tookuyaa. Allahu akbar. Seexoo, a futata moolu doolu la hadamayaa tiɲaa to, i kafuɲoomaa le mu, i dookuuɲoo le mu, a ye i la buŋo taa ka a use ka feeyaa ke jee. Wallahi. Ka a je ko niŋ ko n be bala naŋ, n na hadamayaa si tiɲaa, n na teeriyaa si tiɲaa. Moolu ka tara dookuwo la moolu bulu, i la alifaalu bulu. I ka i kii, ka naa sunkutoolu sika i naŋ. I ka i samba i dinkiraa to. I ye a ɲiŋ meŋ fo, wo mu hadamayaa ti baŋ? Wallahi, wo nte hadamayaa. I la hadamayaa tiɲaa le wo ti. I la alifaa ka i kii. I ka naa tiɲaaroo ke a dinkiraa to, i ka naa. Allahu akbar. Moolu niŋ i la alifaa ka taa dinkiraa to, i ka kayitoolu sayini, ka kuwolu ka tapaleyaa kono. I ka soŋ ko n na alifaa le mu, n na keebaa. Allahu akbar. Niŋ n balanta, a si a ke noo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Wo mu mooyaa tiɲaa le ti. Wo te mooyaa beteyaa ti. Aduŋ seexoo, niŋ i tara i la alifaa le mu, i ye tooɲaa yitandi a la. Haa, niŋ Ala ye i deemaa, a be sila la ite faŋo la. Baake, baake, baake. Niŋ i la alifaa ko i ko taa sunkutu kaari sika ɲiŋ dinkiraa kaari, ka samba ɲiŋ dinkiraa kaari. I balanta. Saama to kumoo fula te. Allahu akbar. Allahu akbar. Bari niŋ i sonta bii, saama be feŋ ke la meŋ kara wo. Baake, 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 baake. Woto ŋa sila Ala la ka a loŋ ko mooyaa, a maŋ ɲiŋ fanaŋ firiŋ, ka a fo ko ɲiŋ mu tayi sabalaa ti, bari ŋa a bula tayi saba fee, ite, n hakkiloo be a kaŋ, moo doo ye ɲiŋ fo n ɲe. A ko n ɲe wo tuma, a ka tubaabu doo. A ko n ɲe komi i la jee alihaaloo kamma, komi i la moo ye a invite siiboo la, misaali fee. A naata siiboo la, a ye siiboo ke fo ka paree, because ate maŋ ke misilime ti, walla misilimoo le mu, bari a ka doloo miŋ. I ye a je ko ali la hadamayaa le mu jee to, niŋ i ye drinksoo saŋ i faŋ ye, i ye a saŋ kafuɲoo je la, i ɲanta doloo saŋ na fanaŋ ye. Wo nte hadamayaa ti de. La ilaha illallah. Wo nte mooyaa ti de. La ilaha illallah. La ilaha. Niŋ ate be doloo miŋ na, a miŋ a faŋ ye. Niŋ a be a saŋ na, a saŋ a faŋ ye. Bee la kodoo. Bee i la majilisoo faŋo, i la siijulaa. Doloo maŋ ɲaŋ na saafu la. Abadan, abadan, abadan. Bari ɲiŋ bee, moo ye ɲiŋ fo n ɲe meŋ ka, be nuŋ tubaabu jole. Ala ye ɲiŋ fo a ko i ka a ke. Allahu akbar. Wo be ɲoo ɲaama sansaŋ. Allahu akbar. Because niŋ a naata, niŋ nte taata yaa, n lafita meŋ na, n lafita Pepsi la, Mirinda, Fanta, n lafita wo la, a ka wo le saŋ n ɲe. Niŋ a fanaŋ naata yaa, meŋ diyaata a ye, n fanaŋ be wo le ke la. Allahu akbar. So wolu mistake wolu meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake, Ala maa ye ke ko wala tan kula kende mana Ala maa ye tanka, i si kumoo le soroŋ, wallahu taala aalam. A baraka baake, Cheikh Ali, a kummayaata baake, Ala maa ye n so manta beŋo la. Ko i ye a fo, i ye a banke ɲaameŋ. N si a kata baake. Moo ye i la alifaa buuɲaa. Ko i ye a folondi daameŋ. Sako meŋ mu wuluulaa ti. Bari n be bii moolu, ntolu bii moolu fanaŋ, n be konotodiyaa ke la jee. I si a kata de, niŋ i lafita i la duwaa ye jaabi i diŋolu ma, i ye wasu noo wo duwaalu la. Kee le mbaŋo sako musukundaa, a kata i fanaŋ ye soŋ de. Cheikh, kunuŋ, musoolu ka loo, i ka wasu i diŋolu ye, i ka a fo kuu kaari be duŋ na jee. Taa i ye duŋ jee, niŋ Ala ye a ke i be a soto la. Kaatu n na muŋ ne ye i faa jamfaa. Allahu akbar. Anduŋ i ka taa i ka a soto. A maŋ meŋ niŋ keebaa be naa, a ko i ɲe nunto. A ko i ɲe ko ntolu be feŋ wo feŋ kono, mamaɲoolu niŋ mumuɲoolu le ye a dookuu. Allahu akbar. A ko i ɲe niŋ i be taama la, i baa ka loo la, a ka a fo i ye ko, n ko nte le ŋa i wuluu. Allahu akbar. A ko i ɲe nuŋ wo tumoo sila kuntuloolu be siyaa, ɲiŋ siloo kaŋ moolu buka ɲiŋ tubaabu duu kuwolu. A ko i ɲe i baamaa si a fo i ye ko, n ko nte le ŋa i wuluu. Taa, niŋ a tara niŋ ŋa i faa jamfaa le. Taa. Allahu akbar. Niŋ a tara niŋ n nte i faa jamfaa le. Allahu akbar. Ɲinu mu mooyaa ti. Sahih. Bii jumaa be haaɲi la wo fo la? Ite niŋ moo faŋo ka tara dunkoo, ɲiŋ tubaabu duu taama meŋ be ke. Nte maŋ a fo a maŋ beteyaa, waraŋ a beteyaata, n maŋ tara wo kuma fo la. N ka diyaamu meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko jamfaa meŋ ka, i ka moo doolu je, niŋ diŋolu be jee. Baa niŋ diŋo ye kafu ɲoo ma. I ye paasoo bee kafu ɲoo ma, fo a maŋ feŋ kalamuta. A ye a kii. Niŋ a maŋ feŋ kalamuta jee, a maŋ sara. A ye a tara ate le paasoo bee dii a la, a ka diŋo ye taa. Sahih. A ye a tinna diŋo doolu fanaŋ, niŋ wolu fanaŋ taata wo teema. I ye meŋ soto i baaɲoolu. A buka taa. Feŋo bee a baa. Feŋo bee a baa. Faa, a daa te wo le kuu to, a be a poroki la, niŋ a ye meŋ dii a la, a be wosu la a ye, a be a dooyaa la, hani wo ye musoo ɲiniŋ, n na kodoo, a ye a fenke teŋ, a ye n na kodoo tiɲaa, a niŋ a baa be dukuduku la, a niŋ a be bori la, a be fenke la. Faa buka a loŋ meŋ be keriŋ. Moo naata ɲiŋ waati kono, a ko ɲiŋ diŋo bota naŋ Tubaabuduu, a naata. Diŋo naata fo a be bii meŋ to. A maŋ a fo a ye ko n faa, n bota naŋ Tubaabuduu le, muŋ ne keta, a maŋ feŋ fo a ye. A niŋ a baa be finti la, a niŋ a bi taa, a niŋ a bi naa. Allahu akbar. Bari faa, wo maŋ a loŋ muŋ ne keta. Kaatu a maŋ i danta a ye. A maŋ duŋ a kaŋ niŋ a si i danta a ye. A ye a loŋ ko a naata. Bari n naata ɲaadii le, muŋ ne be keriŋ, a maŋ feŋ fo a ye. A niŋ a baa be duŋ na, a niŋ a be finti la. Ɲiŋ ne mu mooyaa ti baŋ? Abadan. Wo si duwaa noo a diŋo ye ko i ye taa. Ite ye i kee jamfaa. Ite ko i ye naa mantaa be wo to. Wo te ke noo la. A te ke noo la, ɲinnu nte mooyaa kuu ti. Muŋ nte mooyaa kuu ti. Woto ɲinnu le mu mooyaa, mooyaa, Seexoo, niŋ neŋo le, i la diyaamoo ye beteyaa, a ye fooyaa. Niŋ daajikoo le, i ye ke moo ti meŋ fanuta. Konnanteyaa niŋ kuwolu, i ye wolu bondi i la kuwo to, wo mu mooyaa le. Mooyaa, niŋ naafuloo le, i ye a bondi a dinkiraa to. Naafuloo buka tiɲaa de. Seexoo, ɲiŋ waatiŋ kono m be radio lamoyi, ŋa a moyi i be programme fo la. 2000 taabulu kiliŋo suutoo. 2000 dalasis, taabulu kiliŋo ka siyaa kunda suutoo. Ŋa a moyi i be a fo la. Taabulu kiliŋo. 15,000 ŋa a moyi, 15,000. Taabulu kiliŋo ka siyaa kunda doroŋ, a si ke noo i la musoo, waraŋ i taa sunkutoo faŋo fenke, i la musoo tu jee, i niŋ a ye siyaa kono. Allahu akbar. 15,000. 15,000. Wallahi, ɲiŋ, i ka i tuloo loo ɲiŋ waatiŋ kono i be a moyi la. Ɲiŋ ne mu kodoo, ɲiŋ mu, wo nte mooyaa ti, wo le mu mooyaa tiɲaa foloo ti. Baadiŋolu be jee. Baadiŋolu be jee. Doolu maŋ sukuuloolu joo, doolu maŋ, konkoo be doolu la, doolu be lopitaanoo to, doolu maŋ jaara noo. Ite ka taa wo kodoo ke wo ti. I ko i be kana la duniyaa niŋ laakira, wo le mu mooyaa, wo la mooyaa bee le tiɲaata. Niŋ i ye darajoo le soto a mooyaa, wo le mu ɲiŋ ti ko moo kendoolu ye loo i ye i maakoyi, a maŋ ke i ye i faŋ wara i be moolu kunaami la, hani moo kendoolu ye loo. Umar bun al-Khattab, fo aniŋ Abubakar la, i bee, biriŋ i be toloo la. I bee ye muŋ ne fo ko bii, baawo ntolu le naata halifayaa la. Moo sembentaŋo, ntolu be wolu le sembenteyaa la. Moo sembetiyolu, a tondi, m be semboo buusi la wolu la, ŋa waŋ misikinoolu la hakoo bondi, ŋa a dii i la. Ɲiŋ mu mooyaa ti. Niŋ ɲiiɲaa ka ke moo kendoo ti, i ko wo la mooyaa, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiiɲaa kuwo i ye a je daa wo daa i ye tariyaa ke. I lafita beteyaa le ke la moo ye, i tariyaa i ye a ke. Anduŋ i ye a nukuŋ fanaŋ de. I kana a yitandi moolu la, anduŋ i kana a wasu moolu ye. I ko wo le mu ɲiiɲaa ti. Ɲiŋ kuwolu bee niŋ i kafuta ɲoo ma, i si a je moo ye beteyaa. I ye ke moo ti meŋ ka a ɲaakaasi fanaŋ. N maŋ a fo i ye ɲaakaasi kuu fuuriŋolu la mennu ka ke i la suwo kono, anduŋ i si a bondi, i maŋ a bondi. Wo le mu ɲiŋ ti ko moolu ka kuwolu meŋ ke, wolu kana ke i la dookuwo ti. Ite be meŋ ke la moolu la, aniŋ i be meŋ ke la moolu la, i ye wo kanta. Moolu be meŋ ke la ite la, laakira luŋo i maŋ ite kanta, a tondi, kiitindi la wo la. Seeko, nte le ite neŋo. Ne koma kumandoo, a si i dewuŋ bari i maŋ nte kiitindi la, i be nte le kiitindi la. Bari ite be meŋ ke la nte la, wo ye ite dewuŋ. Nte be meŋ ke la nte la, wo le ɲanta nte dewuŋ. Woto moo wo moo i be meŋ ke la moolu la, i ye dewuŋ, i niŋ moolu teema, i ye ɲaakaasoo laa wo to, puru mooyaa si taa noo. Niŋ a tara a maŋ ke feŋ ti meŋ be sariyaŋo tiɲaa la, a be samba la kuu jawoo kamma. Fo moo ye a ke kuu kenseŋo le, kuwolu meŋ si beteyaa, i ye ɲaakaasi. Ka a fo m be n joo la le, m be a ke la, fo ŋa wataa doo bayi, fo ŋa sonkoo ke, fo ŋa masiiboo boyi, fo ŋa ɲiŋ bondi, fo ŋa a noo bee, fo ŋa n faa kuloo wuri. Wolu maŋ ke mooyaa le ti, wolu mu mooyaa tiɲaa le ti. Alamaa Ala ye m maakoyi. Seeko, fele a yitandi n na ko waatoo banta jaŋ. M be duwaa la kotenke Alamaa Tallaa subhanahu wa taala, Mansa baa, Mansa kallenke, a la neemoo meŋ be jurumariŋ n na bankoo kaŋ jaŋ, Alamaa Ala ye a moolaŋo diyandi, a ye a tasalsul. Ala kana a boyi jaŋ. Kooroolu be daameŋ to aniŋ masiiboolu, Alamaa Ala ye i bondi a kono. Alamaa Ala ye a ke ntolu ye tullamoyi ti. N na baadiŋolu be Palestine bankoo kaŋ, i be deŋo niŋ batoo niŋ jaraboo kono. Alamaa Ala ye a bondi i kaŋ. Alamaa Ala ye a bondi i kaŋ. Alamaa Ala ye a bondi i kaŋ. Alamaa i sola kayira, Alamaa i ɲaa sumaayaa la, i niŋ musilime duu muumee bee. Alamaa moolu meŋ maŋ duŋ musilimeyaa kono, Alamaa Ala ye fontotiroolu muta a la balafaa kaŋ, aniŋ a la kallankeyaa kaŋ, a ye fontotiroolu muta ka bo kaafiriyaa kaŋ, ka naa musilimeyaa kono. Alamaa Ala ye n niŋ i bee deŋ musilimeyaa to, Alamaa n niŋ i bee kanda. Mennu be a kaŋ, Alamaa Ala ye a sabati i kaŋ. Alamaa Ala ye yamfa n ye, yamfa n na alifaalu fanaŋ ye, mennu faata aniŋ mennu be baluuriŋ, a ye londi kandoo kafo jaŋ, m be ali tara luŋ meŋ. Niŋ n futata jaŋ, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be mutamasiŋo to Baa Lamin Siise, Baa Yakuba Siise, aniŋ Baa Musa Siise, Siise Kunda. Abaraka. Abaraka.